Kerja ngeberantakin rumah ya. Bagus, bagus. Puput, sini. Sini masuk ada. Ini juga nih si Udin nih. Sini loh. Anak paling gede, kelakuan paling heboh. Ini rambut dari mana lagi nih? Oh, dari gudangnya. Ini kan waktu gue masih muda dulu nih. Tuh. Apa sih, San? Itu tetangga. Tetangga kenapa? Kok tetangga gimana sih? Saudara. Saudara? Siapa? Susan jadi ingat saudaranya Susan yang itu. Ini ceritanya gimana sih? Karya kan cuma tanya judulnya apa? Kan judulnya Pembantuku Sayang, Pembantuku Malang. Judul itu. Ya. Justru itu kenapa? Emang kenapa dengan pembantu itu? Kasihan. Bukan cuma itu, Mbak Ria. Kenapa? Ternyata itu family Susan sendiri. Yang bener, masa family Susan? Iya, sungguh Mbak Ria. Sungguh? Kisah nyata, sumpah demi Allah. Kalau emang family Susan dari mana sih? Kan tadi udah dibilang, dari Malang. Oh, dari Malang. Oh iya, Pembantuku Sayang, Pembantuku Malang ya. Udah. Mbak Ria. Kenapa? Percuma. Kenapa percuma? Nangis tapi air mata nggak keluar. Kasihan. Ya deh, sekarang kita saksikan ya saudaranya Susan tuh ya. Iya, lagian mau-maunya dia jadi pembantu. Mending ngelamar ke rumahnya Susan. Jadi apa? Jadi babu. Sama aja. Udah yuk adik-adik kita tonton yuk ceritanya. Lu juga kerja ngeberantakin rumah ya. Bagus, bagus. Puput, sini. Sini masuk ada. Ini juga nih si Udin nih. Sini loh. Anak paling gede, kelakuan paling heboh. Ini rambut dari mana lagi nih? Oh, dari gudangnya. Ini kan waktu gue masih muda dulu nih. Tuh. Saudara pulang lo. Tuh, kan gue apa kan? Datang. Datang. Oh, udah tahu apa yang mau barang maghrib kayak gini masih main aja. Pulang. Pulang. Bu Lisa, ini udah lama tau gak nahan diri. Tapi Bu Lisa sebagai tetangga mulutnya tambah ember aja. Bu Lisa kan yang ngojok-ngojokin pembantu ayah si supaya kerja di rumah situ. Anak ayah jadi kagak ada yang ngurusin tuh. Kalau dia pengen hidupnya lebih terjamin. Cewek-cewek juga lo. Lu juga udah sini. Umi yang Puput sini. Awas lo ya. Kalau Nya masih ngeliat lo pada masih main anak-anaknya Polisa, awas lo. Lu juga udah nih. Bukan nih ngasih contoh yang bener sama adik-adik. Ya, Nyak marah mulu nih. Ayo nih, Nyak, dengerin musik metal begini, Pan. Ayo nih kalau udah Udah deh ah. Udah suruh ah, pada bebenah. Gitu lo. Rumput aja lo ya ampun. Nya nih sama Babe nih udah kagak sanggup deh punya anak bangor kayak lo begini. Pokoknya nih, Nya sama Babe udah sepakat memanggil baby sister. Iya. Buat ngurusin lo pade. Babysitter apaan sih, Nyak? Babysitter itu yang tukang ngurusin anak. Jualan sepeda tuh. Ngapain, gue? Lah. Waduh. Kira lo kagak jadi datang. Iya. Telat. Iya, mangap dah ya. Abis namanya juga jalanan pada mancet. Lagi pula kita tadi nyasar. Lah kita ke rumahnya Tuan Jemi. Ini salah. Ya, terus tadi kita dirampok, Bang. Dirampok? Iya. Di mana? No, di apa stasiun. Lah masalah duit di dalam tas sih kagak jadi perkara ya. Iya. Cuman cara ngerampoknya kagak sopan, kita dirogoh-rogoh. Itu kita kagak demen. Aduh, di mana-mana kagak ada rampok di terminal, copet. Ya elah. Lagian copet mana ada yang pakai sopan santun. Masa ya kebayang kagak sih lu nyopet? Permisi ya, dompetnya tak copet. Iya deh, terus lu jawab deh. Iya deh, tapi sisain ya buat ongkos. Ngomong-ngomong, si anak kece juga ya. Iya. Didandanin jadi suster. Untung gue kagak minta dia nyamar jadi petugas pemadam kebakaran. Iya, aluh po. Kita juga didandanin pakai api juga kemce. Ya gitu cantik kan? Kece. Iya. Abis kapan kita bosen jadi hamsip mulu. Belum masih betah jadi hansip. Ya bakal nambahin objegan. Ngomong-ngomong kita mau tanya dulu nih. Kita disuruh ngasuh anak kobra apa anak beneran? Lagi main Nintendo, bentar ya panggil dulu ya. Nintendo. Iya, ini kan hari Minggu. Iya, hari Senin siapa? Iya, daripada dia berantakin rumah ya nggak? Iya. Kita kasih pinjam aja Nintendo-nya Nyak Mumun. Nintendo itu yang ditenet-tenetin tuh. Iya, yang dipencet. Tenet, kalau bahasa kita mah tenet. Iya. Nah, terus. Ya, kita pinjemin dan Nintendo-nya Nyak Mumun di rumah. Nyak Mumun? Iya. Nyak Mumun yang katanya udah bawa tanah. Iya. Yang rumahnya di Gang Macan. Iya. Dia mising bisa main Nintendo. Segala macam dia ada yang tren ini. Nintendo dia ada, laser disc ada. Bajunya rupa-rupa, celananya aja celana tight. Nih kalau pakai sepatu jenggol yang ini tingginya sepaha tuh. Oh, itu mah embot, namanya sepatu embot. Nah, sampai sepatu kuda dia ada. Sampai bergeledek. Yang bener. Iya. Waduh, lu salah lihat kali lu. Ah, kagak. Lu waktu itu Nyak Mumun lagi main ini kalkulator pencet-pencet. Bah, kalkulator mah ketahuan. Atau laser tancap kali. Iya. Yeah. Nemu di mana nenek yang model kayak gituan? Nemu jalan, orang buang air. Nih. Tabe. Namanya aye. Sudah. Lihat. Oh, pantesan ubun-ubunnya masih ngelembek. Iya dah. Nah. Lihat di mandi ke Pak si Julai juga. Waduh, kok ari-arinya ketelan sendiri kali ya. Ini siapa ya? Put, peliput, bintik kembar. Apa yang keriput? Kagak ada. Iya dah. Ini dia nih suster Ana. Nah, baby sister. Iya. Nah, kebetulan. Nah, Mi, Den, sekarang kan lu udah ada nih, udah kenal nih. Suster Ana. Iya. Kebetulan Nya sama Babe lu mau pergi ke kondangan. Lu di rumah dijagain suster Ana ya. Jangan bangor lu ya. Tang, gua bawain sekalian sama kuenya. Ah, kita main Nintendo lagi. Pada mau kemana lu anak-anak? Nintendo? Kagak ada Nintendo Nintoan dah. Nintoan dah tuh. Udah. Ini kita baru dikursusin, maksudnya tadi dijemput sama saudara ente. Udah gini, kagak ada Nintendo Nintendoan. Nintendo.